Ko tētahi o ngā pūkōrero ki te hui nei a te Kīngi ko Tā Tīmoti Kāretu. Kua haramai nei ki Kirikiriroa i Te Matau a Māui rānō ki te whakaputa whakaaro mō te anamata o te reo Māori me ngā tikanga Māori i raro i tēnei kāwanatanga hou. Nā, kei roto ia i te āhurutanga o Novotel Tainui i tēnei wā nei, nō reira me whakawhiti matawa atu tātou ki a ia ināia tonu nei, kei taku ariki tēnā koe. Tēnā koe. E tā, te wā i rongo tuatahi ai koe i ēnei kaupapa a tēnei kāwanatanga mō te reo, arā, me noho tuakana te reo Pākehā ki te reo Māori i ngā ingoa manatū kāwanatanga, me kaua ngā kaimahi e mōhio ana, e matatau ana ki te reo Māori e whai utu tāpiri mō tērā pūkenga o rātou. Te wā i rongo tuatahi ai koe i ēnei momo kaupapa e puta mai ana i te kāwanatanga, I pēhea rā ō whakaaro? I tū aku pihi i te nuinga o ēnā kōrero, nō te mea, i te wā i whakatere ai te waka o Te Taura Whiri i te reo Māori, ko te kōrero i tērā wā, me haere ōrite ngā mana o ngā reo e rua. Ana, i whakaae ngā kāwanatanga o tērā wā, i roto i te wā nei kua huri tērā whakaaro. Ā, nā te mea, ko te reo Māori i mana ā-ture i tērā wā, ko te reo Pākehā e mana ana nā te mea kei te kōrerotia e te nuinga o ngā, o ngā tāngata o tēnei whenua. Nō reira kia mai te mana o te reo Pākehā, engari te mana o te reo Māori i ahu mai i te ture. Nā runga, i, nā runga hoki i ēnā kōrero e te pāpā, ki ō whakaaro, ka rongo ana koe i ēnei kōrero a te kāwanatanga, ki ō whakaaro ka raru rānei te anamata o te reo i roto i ēnei momo whakatau a tēnei kāwanatanga hou nei, ka, ka toitū tonu rānei tō tātou reo? Mēnā tātou e pono ana ki tō tātou reo, hei aha mā tātou ngā whakatau a tēnei kāwanatanga kia kaha tonu tātou ki te pupuri, ki te kōrero i tō tātou reo. I kī ake rā au, me waipuke e tātou te whenua nei ki te reo Māori. Ki te pērā tātou, ahakoa pēhea ngā kāwanatanga hou ka uru mai, ka mana tonu, ka ora tonu, ka haere tonu te reo Māori i waenganui i a tātou. Kia kaha tātou te ao Māori ki te kōrero Māori ahakoa kei hea, kei waenganui i a wai. Kia rangona ai he mana tō tēnei reo ki a tātou, koinei e kōrerohia tonuhia nei, ahakoa ngā whakahē mai a ētahi atu. Kei noho tātou ka hinga i ēnei whakaaro o tēnei kāwanatanga. Engari kare e kore, kei te pā mamae te iwi Māori whānui i ēnei kaupapa tāmi i tō tātou reo. Ka mutu, ko te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka, ko ia tētahi o tauira i ngā wā o mua, kāre anō ia kia paku aha hei tāwharau i tō tātou reo i ēnei whiunga a te kāwanatanga. Ākene pea ko ia tō tino tauira, engari he aha ō kupu ki a ia, ki te Minita Whakawhanake Māori e noho puku nei i tēnei wā nei ahakoa ngā hau pupuhi o te wā ki tō tātou reo? Kia hoki au ki te tonga haka a Te Rauparaha i kī rā, Ahea tō ure ka tū, ahea tō ure ka riri. Me pērā tātou, ki te Minita Māori kua whakatūria nei, hei rangatira mō, mō tātou e ai ki te kōrero. Kāre nei he paku kupu kia taka mai tana waha kia moe ai tātou he aha āna whakatau, he aha te huarahi e takahia ana e ia kia ora tonu ai te reo, kia whānui ake te kōrerotia, kia whānui ake hoki te whakaakona i roto i ngā kura. Kore, kore ana ne he paku kupu mai i a ia, e noho ai ana i tā te mū noho, me taku pātai ki a au anō, he aha i pērā ai? Kai hea tana waha hei kōrero mai i ngā whakaaro o tōna kāwanatanga? Akene pea, he haka kei te haere ake e Tīmoti i a koe e pā ana ki tō tātou Minita Whakawhanake Māori, he, he, he kaioraora rānei, he pōkeka rānei, he aha rānei. Hoi anō, kei te kōrero koe, Ā, ki te hui a te Kīngi āpōpō, ā, he aha ngā tohutohu ka puta i a koe hei urupare mā tātou, mā te iwi Māori ki tēnei kāwanatanga kia mana tonu, kia mau tonu, kia ora tonu i a tātou tō tātou reo me ā tātou tikanga? Kei noho tātou ka whakawhirinaki ki ngā whakatau a te kāwanatanga. Me kaha tātou ki te wawao i te mana tonu o tō tātou reo, kia kaha tātou ki te kōrero tonu i te reo, ahakoa kei hea, ahakoa kei, kei tēhea whenua tātou, kia rangona tēnei reo e rere ana ahakoa haere ki hea, he tohu kei te ora. Kei te kī hoki ngā kuare kei te, kei te tāmate haere, kei te tāmate haere, kei te tāmate haere. E puta mai ana ērā kōrero i ngā kore mōhio. Engari ko tātou kei te mōhio, kei te tipu mai, kei te tipu mai, kei te kaha ake, kei te kaha ake. Nō reira ko tātou kia pai tonu, kia kaha kē noa atu te reo i tōna kaha i tēnei wā. Ana e taea ai tērā, me tahuri te ao Māori ki tōna reo, kia kaha ake ai te ora. o tēnei reo i waenganui i a tātou. Hei aha mā tātou ngā whakatau a tēnei kāwanatanga? Mā ko rātou e mōhio mai ko tēnei reo, ahakoa pēhea mai rātou, ka ora. E te mauri whitowhito o te reo mai iho taka rawa mai ki tēnei wā, anei te mihi a te karere ki a koe, rawe rawa atu ēnā kōrero e te pāpā kei te mihi atu ki a koe, me te mohio iho ka tūtaki Tēnā tāua koe. ki a tāua āpōpō i roto i tēnei hui whakahirahira, nei Āe. te mihi ki a koe, tēnā rā koe. Āe, tēnā hoki Kāti koe. hā, e te iwi, tā Tīmoti Kāretu, tā Tīmoti Kāretu, te atua o tō tātou reo.